Aññí ere kemfor mazé así de 3 bosóror. Añárar Bormar mazé bicí larái erar, toi añára beça fuain suain loi añára farai giyói. Añárattú aití 3 din laiggé de. Añára eçé aiccí, aiyóre añára dargó dara loi aró bicí duk fair. Age noiyani aiyóre mura fera accíl, amottú mura fera nái, há mura fera zailé mokkor héçe mare dórer, mura tó zai no fare. Toi híyanolla bóli bicí duk faidde yían hoiyír ar yían de asé Ralin sentarottú diyé. Toi diyé de híyanor mazé asé rañdí bare añára bicí gorí aró cúndor gorí rañdí faidde. Óile cúrur mazé korona vairasor hotá Otiya miting ere añáráre afani tara miting gore, hé miting ot hoiye. Foila cúrur mazé añáráre yián kising goijjé de cúde rañdibálla buli hoiyaré diyé, baade hé ki goijjé, miting goijjé. Hér baade hotá ókkol cíkki. Cíkki baade korona vairas aiyóre ya korona vairasor hotá ókkol bollok ókkol zai añára maincóre cíkaiyé. Cíkaiyé de híyan hítara de asé beggúne fúinni. Toi fúni baade ya sármettú ya híyattún aró arekkán musibot aiccé hoilé híyan añára zaiyóre taráre hoi faijjum, tará cíki faribó.